zangu ndinonzi Selina Joao Dick. Ndiri mai mfundiso inosangano rinoredesa Gondola muno. Ndanga ndiri munhu wekutambudzika. Ndaitambudzika ndichiseseneka nenyika asi ndainamata machechi akawanda. Ndati ndaenda kugereja, doro ndiri kumwa. Ndaenda kuchechi, upombwe ndiri kuita. Ndaenda kuchechi, kung'anga ndiri kwenda. Ndaenda kuchechi, bhema ndiri kubhema, kozi sigaro huru iya. Zvese ndaita. Machikutanga kwandakatanga kupinda musangano rinoredesa rino. Ndakabva ndasiyana nezvese. Mabasa ose andaita okwenda kung'anga, okwenda kumuprofiti, ora ndechipaswa zvitumwa kung'anga, matambo kumaprofiti ndakabva ndadambura ese ndakarasa. Inini ndanga ndisirati ndafunga kurima. Ndiri muredhesa muno ndakona kufunga kwenda korima. Ndarima ndapunga magwere. Asi magwere andapunga ndikurarama munyumba yekuroja. Ndararama munyumba yekuroja udaro. Mwari akandipasa akazondizwira nyasha. Ndakwanisa kuona stendi inemba akare rutengeswa 4 mm kashi. Ndatenderwa kugara kuti pagari padoko dzamara yapera 4 mm kashi. Inini andisati ndaona minana iri kundiitira chi. Ndakaoti minana iri kundiitira redhesa ino. Inini deji ndakanamata machechi akawanda. Asi andisati ndaona minana iri muredhesa muno. Ndakatenga tereno yo senti 50. Ndanga ndisikafungiri. Semana imwe kutenga tereno 4 mm kashi. Semana imwe kutenga tereno senti 50. Iminana za Mwari. Kuti Mwari akuzwire nyasha. Kudikana kusiyana nemabasa ekare waita kare usati wapinda muredhesa muno. Kangu upinda muredhesa muno. Pinda wechitera nzira imwe kuti ndoda kutenda Mwari. Asi uri muna Mwari kung'anga uri kwenda. Uri muna Mwari kumaprofita uri kwenda. Zvizhinji zvaunobata Mwari akuzwiri nyasha. Isu takapuwa mutumwa une nyasha. Unotizwira nyasha. Arari anogara akatifunga isusu. Agora tinotenda nazvo kuti Mwari dai wapindira vanhu vese vomuredhesa muno kuti adini asiye zvamabasa okare airaramira. Ararame muno chinyi muno Kristu. Ari pakutenda Mwari, azive nzira yaMwari. Asiyane nekwenda kung'anga, asiyane neupombwe, asiyane nezvese. Sei nini pano ndikutaura nemuromo wangu. Ndakasati ndapinda muredhesa muno ndichinamata machechi amweni. Ndaita zvese. Kung'anga, kumaprofita, doro, upombwe, mogoi huru iya ndaibhema. Asi kupinda kwandakaita muredhesa muno ndakabva ndasiyana nezvese. Tikukurudzirana wese vana vasangano redhesa kuti munhu azwirwe nyasha ndiMwari. Ngadikane kusiyana nemabasa airaramira kare. Ave muri muchikristu Mwari anogona kumukomborera. Mwari anogona kumuzwira nyasha. Senyasha dzandiri kuzirwa inini. Ndiri kuona minana pakati pangu yananga ndisikafungiri hamadiwa. Ndiri kuona minana zvananga ndisikafungiri. Upenyu hwangu hwanga uri upenyu hwekuzwirwa. Ona iro dzikuchidhakwa iro. Ona izihure iro. Nosekekekeke. Zvizhinji zvandaita uha. Mazhindirimo. Ndanga ndisikazvifungi naye kana kuzvizwa kuti ndiri kuzwi. Kana kuzwi munyika muno munei. Nada machikutanga kwandakapinda muredhesa ndakabva ndasiya zvese. Kuti Mwari andizwire nyasha. Mundione ndakamira kudai pano akusi kuda kangu asi kuchenjera kana ruzivo. Ikuda inyasha dzake Mwari. Mwari ari kundiitira minana ndanga ndisikafungiri paupenyu. Upenyu hwangu uri kuenda chiganuka padoko. Uri kunaka padoko zvananga ndisikafungiri. Ndinopa kutenda naMwari wandikunamata uyu. Ndopa kutenda naye baba mutumwa atinaye. Ngarambe akatishingisa. Tese tiri muno ngatinamate Mwari mupenyu. Ngatisati tiri kuenda kugereja. Apa tiri kuenda kung'anga. Ngasati tiri kuenda kuchechi. Tiri kuenda kumaprofiti. Tiri kuenda kuchechi. Zvitumwa tinazvo. Mwari akuzwiri makomborero.